Hili ina tribal wui kateonao design chi semkhuilaga, hima hi pamkhuilaga, khanukleiya. Thāda mirinli chimangna shipai pangpok shai. Chieina tangao semna. Thāda ringphāsa shim kapan mirin yang thāda yang. Kada. Mada view changva leishina lei vai vai. Ma, ma, ma. Nawuili da miwui eina khai kangai yangkharao da unique sāna da thei jiyang. Thāda ithumna yangkhar leisā da thei. Thāda nana da nawui sari saklala ithumwui haowui machut khavai, kateoteo thāda identity kasei kathā hi. Chitheilaga kazāti thāda, kazāt atam chitharan, kala mina yangkhara chitharan nathumli thāda kathāda judge kasā, nathumli kathāda react sā. Chiva yakteo kahāngkila, thāda ringkashi kathā maleikhala chiwui. Nganuilakha eina joli, ithum hi kateokha outreach va sāi, chikhava khangachā normal chi masāngainamno, chikha ithum hi katamkashi hi nganuilakha Dimapurli pamlaga, ithum class 10 katam atamli, ithum Nagawui rayam, chithāli ithumwui incident la tarā shokkahaina. Nganuilakha katamkashi ithum hi shaikhut mikahaino. The life attempt rāsai ithum shishim leiyang. Chieina katamkashi vākpa hila mai mang reiruthu, chiwui thiliva ithum hi thāda shipai sāra or gunda sāra chiwui imagination mang hi zangphokkahaina jila. Chihaokida tattoo wui jat thāda hi vang nganuilakha, thāda Nagaland vāka teenager thābing hi thāda hanbok tattoo thāhi marphungnao. Thāda chithāda samkhamsuihaida nganuihainava thāda tattoo thākapa hiva mi chungdana maleisāthumo. Chihaokida city thāli kashok chili all eyes on me lāka thāda apam kazat kakar katongli. Kha chili ngaironda handsome maman, o identity hi kateonao phākhui mamanlaga ithum identity hi kateonao rāsangman chi redo khikha kathei maningla Chinese dragon wui jat thāi sāpa shili jida. Kha ngaironda from ungtāman, ungtāmanlaga mai kazat kakarli mayanglei thāda, or apam akha akha khavāla, katongla thāda stand out sāhaokida attention va marnai khamarva. Kha khangachā onkahai thāhaina thāda ithum vangpava thāda. Mina mayangkha ara khiwuivang mayang chi chiwui type ungtāri hailei ya. Khiwuivang ili mayang chi yang. Chiwui type ungtā. Look at me lāngna da. Ara thākha nawui hili nana tattoo sangda khalei kathāwui hi. Iwui kakhalatla teokha leikha hāngmilu cho. As iwui jean tattoo pava ina khalatta sākhuina yang. Hipa hiva thāda porcupine spike eina kapanna. Kha pattern pava kachangkhatva ishi haowuiliva yangkhava shanaona kasā kasāna. Ishiwui jean tattoo pa hi kha iwui vangva thāda shanao mayarnaola thāda distinguish masāra ishiwui identity carry sālākra sāda thāda plain eina phap matālākra thāda sāsangkahai sāna. Pattern hi. Kha apam kaikhaliva hiwui ina sāsangkahai pattern hiwui vang eina iwui Tangkhulwui identity kahaka thāda signification chi athumli kakhalat kahāng khavai or story nana khangahān tākhamei eina khiwuivang, nana hi khiwuivang eina sāhao kaji kakhalat tākhamei eina apam khavāli ishi Tangkhulwui explanation ithum hithāwui miyurna chiwui explanation sākhavai opportunity la samphang papam yang. Chihaokida thāda mai, arui arui changa ithum shi Vareshi thotli phukra tattoo sā hiva moreina, moreina sāda hāngser papam kha, thāda ringlaga thāda ithum phasāli sāsangda khalei or ithum yek tradition vai chonvai kuisam kasāng mano sāda lei hi, ithum ningliva chithāda mamachupna. Chāmpa eina machupna, thāda ina sāngaida thāda iwui sā kachi sā, sākha kakai maleimana kha ning chi tharākha kapai lei sāda machupa. Da arui changva iwui tattoo hi kachungchāva i Konyakwui pattern eina khui. Ina Chinese dragon, octopus, egg sang chiwui vangli at least ina matheisālala ishi Nagawui significant akha kazang hi thāda iwui vang ngam akhana sāda ishi Tangkhulwui chao maningsālala Naga chikha miyur akha khokkha sāda machuklaga thāda hipa hi ungyeksang ya. Hipa hi ikatona yeksang kamina. Tattoo artist sāhaokida ya. Eina hiwui chin tattoo, neck tattoo pa hinava hila khikha Konyakwui pattern na. Hi kachangkhatta Konyakwui chest ram tattoo wui pattern eina khuisāna. Kha Kha hili ina tribal wui kateonao design chi semkhuilaga, hiva hi Hornbill li ungyakla. Chiwui atamli rākhamra ra. Ikato ini chili tattoo ungsāhaokida chiwui atamli Hornbill wui chili thāda hi sālaga sāda open eina chili ungkhayak sāna da. Hila Konyak wui pattern na. And akha khani arui chang thāda, ma hivakpa luilaga chungnaokida ara, sākhamamān, sākhamamānlaga, teomeikha pattern thāi thāda semmamān lei ma. Hila achuka pailāk lei ko thāda, ma. Yui thāda. Universe vākhui, solar vākhui sign choli. Marakhaliva tattoo hila, achālakha ithum headhunter bingli khami tākhameina ithum vangda, thāda, hiwui amchut china iwui identity sāda akha kharāwui thāda pangshap. Chithāhao mong eina thāda kachichāwui self imaginary thing leiwo. Da, manui hina tattoo va thāda sāphok haokida ithum, thāda tattoo changva ningsanglāk. Hithāda yak chi ithumli khipāk rik lei kha. Ithumli pakna chili ya. Kha kachungchā pānava achālakha eina, arui kathā khalei jiakha, nganuilakha eina, mina theikahai, tattoo kapabing hina criminals bing. Eina, kashui khangarui ari arai sijinbing hina sākham suihaomo. Chihaokida, ithumwui thot arui changva kateokha kaphāmeira chiwui concept chi. Kha ridava yanglu Imphal thāda. Tattoo nao cross akha kar kazat sākha commando na tukhuilaga kashao atam masāda. Kha arui changva kateokha ithum hi kateokha kasangmeira. Chiva chiva chang masāva tu Nagaland li pamkahao kha Imphal liva, ashidava poshai. Chila ponytail kahai vang eina ya. Commando vāshina. Commando vāshina, ashidava. Khanukle ya. Ta mirinli chimang de shipai bang pokshai. Chieina tanghaosei da. Oi, oi. City Delhi li base sāda leilaga, Featherheads kaho hi ina kaphoklam maningmana, mina phokmi sāna. Tamali sā kazingmeiwui show maleisāmana, arui awui first changvai sāda Tangkhul traditional eina, ana first awui debut show Mumbai li Lakme Fashion Week li kasā atamli, horzakda ithumla chili tāsaiwo. Chihaokida ithumwui ngasotnao circle asā kazingmeiva ishāvā tangli rarkahao ikto sāhaokida ithumla aida awui show chithā leikha ithumla ngachonpai ngachonmisei sāda khavā tharanli teomeikha chili involve sālaga ali thāda guide sākhami choli, ana mashung kharar, designing work pam ningsālala, mili social khikha aram awui stall thāda pamkhangachon thāda. Ishi Mumbai ngasotnaobingna chithāda khangachon atam chili ishi feather thangkha kazatmo. Arui Hornbill feather hi. Da group eina ishi feather thangkha zat sākha mina, mayangnaobingna, "Oh, look at those guys with feathers on their head. They are featherheads," sāda kahāngno. Chieina ishina, "Uts, thākha ishi featherheads mo," sāda band eina haophokpa maningna. Sāda featherheads hi thāda gang wui mong eina, or group of people with feathers chiwui mong eina zatsāna. Da ming chi chithāda ina catch sākhuilaga naoda Delhi li base sālaga ina Kongsangwui khikha thāda hi, beach thāda hina Dreamcatcher thāda hi kateonao ungla phoka. Dreamcatcher thāda. Atamli yang, Hornbill li samphang atam china, ini ma, ini samphang chili Dreamcatcher thāda raklaga yang, thāda sijinlaga yang. Da thāda khararchan chi thāda rāman china, laga Facebook page naosho, laga ina Dreamcatcher hi chiwui atamli unique sālāk eina leisai, mang yaona rāsāda. India li choli. Ithum pava kateokha Himachal eina Goa thāda shepshinaobing, Native Americans bing, athumwui influence eina teomeikha chi sākhuilaga ithumwui tribal beats eina sāpaira sāda chi teomeikha sāphoklaga kateokha photography thāda hi thotrijang kainam ini hi sāmanlaga viral nao kazat chino. Chi phronda band da haophoklāk haina chi. Iwui ngasotnao Nagaland nao akha leisai. Changda Featherheads band haophokliva Delhi li ishi Tangkhulnaobing mang maning, Tangkhulnao chi imang sāsai. Guitarist na Aonao sāsā, eina bassist hina Mizoram wui eina, eina drummer pa hina Zeliangnao eina Tamil mix sāsā da ishi Featherheads hi progressive thāda metal mong eina haophokna va. Church li akshi sāsangsai o chi thei chi TCT wui. Ma TCT thāla marakhali special number nao thāda occasionally kharā atam vai. Kha chili masakchangrangai. Chi haophok thādaga angyung matheinara kazat kaji taora. Chili hotnalaga, kashikhava Delhi li chithāda hotnailaga i hi, iwui ot hi chivak eina ngasāmlaga, Hili 2016 li khaungsāna, Ukhrulli. Laga phronda ikato ngarāli thānkhuilaga ina athum hi shimli pam thāda guitar nao khongtheilaga shimli thāda pamshon chieina da pamga thāda laa semnaosei thāda Ukhrulli ungsemphok chino. Ina ishiwui mission na va khikhala jiakha gospel laa semra laga Ukhrulli va performance sākhui apam ramli da church li katonga vāsei jikha. Ina ishina laa compose original hi Tangkhul laa eina da semkhuihai, Haowui khanonao hi kazangkhuihailaga. Church li ishi special number rāsāra ko thāda pokhuina. The Viewland Church li va. Ina UPC wui church lila youth wui services thāli ishi special number nao thāmi. Ina hi Catholic Church, ina hi Hunphun Church hi. Thāda church hi katonga mapairangakha, kachungkha phaoshok kahaina ishi mi ningchāng phok kahaina. Chieina political agenda election atam thāli ithumli laa sāmilu chi string na mapaira vāsāmida chi five string thāna vāsāmi tangvai chi da. Da chiwui eina phronda ishi first Shirok 2018 li haophok atam chi. Ishiwui original laa hi Ihaothot sāda ishi 2018 li release sāda. Phaoshun aruila view chi kapai ning leidalei nashiwui laa chi. Chipa china ishiwui first single thāda hili ungpamlaga ishiwui elements thāda ishi Featherheads wui machu chi thāda chili officially joli yang ma ishi. Nashiwui laa va katonga i thāda nganāngaina yangngaina achonangwui thāda kashok katharbing chila. Laga arui Ihaothot pa chiva thāda arui rāshungdala chiva nganāngarok serda khalei yang. Ma yang, honda Ihaothot pa chi tharkha eina response samphang. Ma chi. Laga hiwui hi kakapi da hiva, nana kapi khamina, kapi khami do lyrics pa, laga arui compose pa chi kathā music thāwui khi kathā do. Arui changva ishi hi kasāngkharava ina laava songwriting eina composition ina sāhaowa. Basic composition hi thāda ina khikhala sāhaora laga chiwui thili ishi band member bingna ara kupkai alung zangmeida. Riff thāda phākashok or time signature sākahai thāva, arama band li va unghersanghaowa. Okay. Kha haophok pali va first structure pa va thāda iwui influence thāda ili chizi khami ili thāda inspire sākhami thāda hi lyrics nao chi kapishokhairaga, chithāda khuimamana. Okay, okay. Thāda ina kahāng thāda 2018 atam chili Shirok atam, Shirui Lily Festival first kasā chila opportunity samphanga. Kha ishila mapung chang maphārangsai, band va yang. Thāda haophok thāda rāokida, tena major sālaga leisai wo. Da, thāda ishi Tangkhulnaobingna tarākha support sāmilaga ithumli thāda ngalei zingli leisā chi kazingram khangkākhami thāda. Teongmei opportunity samphangakha state level or even ishi hi Bangkok li perform sā, international performances wui opportunity chi samphanga. Da, tekmateilāk eina thāda perfection pa va masārangsai kathāla. Chithāda amchut pa chi mina ningchāng chi response chi mathāngai samphang kahaina ishila ningsangngai ningsanghaina chi. Oh, acha. Kha chiwui alungli arui changva ishi zat kasā haophokwui eina va arui musicians bing tongha ngachei kachungchāva ngacheira. Ipreiva inimang thāda stand chi khuilaga isāna. Oh, sāla. Ma, ishi awunga shanaomara, ishi Hunphun awunga naomara va, Chakum Kanthuiyao. Oho. Chieina ikato akha zangsā chieina izarva hina drummer, ishi izarva kashok akha hina drummer sāsai. Chiwui charm leisai, thāda female drummer. Ma, ma, ma. I pāksāda ishi Tangkhulnao mashunga, lei mashunga. Kha ara further studies wui vang, Delhi vākashokhao. Da ishi continue sāya aruiva ara ishi lineup hi khu kateiwui eina zangda ishi da. Hunphun naomang maningla yang. Arui chang hi ishi guitarist hi Lamlangwui einana. Okay. Somzan Washai hoi. Chieina ishi drummer pa hina Shangshakwuina, Rizat Zimik sāda. Chieina Mapumwui eina Reward Awungshi Shimray da ana bass li zangda eina. Ini break ni thāda, chithāda hotnā mung dei ma arui chang. Oh. Arui laa kathar shokpai thāda leilila? Ishi hi, chakum chang hi ishi laa mati shokwo. Oh. Video pa va haonao chimang shokla. Kha EP kasāna, EP chi thāda ishi Tangkhulnao chākha matheimeida kha band alungli va EP kajipa va Elapse playlist kajina. Full album makārarmada chiwui shorter version joli. Full album kha va laa chishat or above joli. EP pana three to four songs eina thāda short playlist pa chi. Okay. Sakchangda hi shimli recording tāksāna ishi chi. Oh. Da shimli light mazanglei laa mati hi khop hili kathang da sound da va kajin khuira laga jiakha recording sā chi. Ishi hi studio, studio tai pa va. Thāda, Okchar Kaping sāda akha lei wo. Oh. Da, ali hakmeikap credit mingai. Da, okay, ishiwui band alungli arui chang yang. Oh. Chika athum hina ithumwui backbone ne. Athumpana studio engineer sāo. Mangā pare pamshokthu. Chiwuikida chaka mathengkha Okchar Vashum eina, Okchar Kaping eina Alex Vashum ani hi Kazoksu studio sāda Ukhrulli, arui Viewland East vak, West vak pa hi. Aniwui studio akha lei. Oh. Da kasāngkha hi aniwui recording sāi. Oh. Eina thāda mavākshung, mavākpai thā hi tarākha ithum ngasānlaga, sound chang a chon hanga aniwui studio equipment khup hili pongda haina chi. Oh. Ishi generator mang eina sāokida generator hi 80 liters lāngda burn sāi. Da chila vocal take hi final maningmana, mixing mastering va studio vali shing sārui ma. Oh. Achakum chi chithāda mati shokhao, achakum va khaleiva leilei, unreleased track bing, live performances li zatlei, chi ngaironda ava hi khuishok khavai sālei. Arui chang a show vali kateonga focus sāda khalei sāna. No off season thā vali, rainy season vali, studio zangkhavai hotnalei. Acho yaruibingnala, ashiwui band wui music bing YouTube li thāda yangmisersa, ashiwui laa chila thāda ina description li link sangmihaoga. Okay, okay. Ningshi, ningshi promote sāmi vang cho. Ai, katom mingarosa, hithāi va. Hithāli makatom mila, kali tom miralei ithum, thāda ithumwui ngashan. Thāda kachungkhana, thāda sāda khalei hi, katom mi, miyangaina jisālala masārarmana, practical eina ringsa jiakha. Mashung, mashung. Thāda challenges, thāda kachungkha, thāda nawui vang, thāda nana sāda khalei, mina kachungkhana masākharar ot lāngna, thāda unique sāmeithui kaji mi akhana, iwui vang miyangaina ne. Ai, ningshinai cho, haklāk eina machuk. As, vang kha, kachangkhana chili songaina. Ithumwui mungshung makshungla tarākha leipapamra, nathumwui expectation la chākha leisā chili, thāda makakshungla leipapam sāpai kha hotnalāklei. As, humble sāna, thāda miyangaina cho. Ishiwui band wui music hi thāda ithumwui Haowui laa, khano eina sāda khalei. Thāda hi, awui hi nathumwui va kathāda zatra do, nathumwui music wui hi thāda contemporary folk music kathā eina zatra ka? Mai thāda contemporary fusion, rock wui element na kazang da rock fusion einala zata kala progressive einala zat sā, arui chang hi ya. Progressive sādala hāngpai. Mataimei ithumli folk elements pa hina yuisangngai jino. Kha partially 50% hi, 50 to 60% hi folk elements li mingai jine. Chikha va ithumwui Haowui, thotwui, khararthowui, Haola or athumwui laasak, ithumwui instruments akha khani leida khalei hi mashimān khavai jole. Chikha va ithumnala ikhalatta hi nuihaina rarkā ka city lifestyle eina okthuikahai chila. Laga ithum hi Western music eina, thāda or Bollywood vākhui jaoro. Chiva eina influence sāmei nganuilaga va ithum Tangkhul laa hila, hithāda hi, Haola thā hi preserve sākahai tarākha maleithu. Ithum nganuilaga ara ina kateokha mik kharak atamli, teomeikha ina theikhangai atamli, internet li luno, or thuikaphā tharanli ithumli masamphangthui jila. Ara ina theikhangai hi. Chi, ara chi kaphā tharanli ina hipa hi khararnaoli samphang or village, kharamli unglaga ngahānkakhui maningkha option makhalei. Yangluida iwui ningli va, naoda iwui naongarābingla hithāda shokpai shim sāda ithumna teomeikha, arui chang hi, pure folk pa chiva, teomeikha va ithumna research nao sāi, khararnaoli ngahānkhui, atui alao hiwui kakhalat chi khikhanang chi shengnang eina yang, theikhuipa chi ithumwui own plan eina kasā pa maningna. Kha document sākahai thili ithum pāna teokha ara khanuithotli interesting sāmeikhavai music pa hi kathar jole. Guitar sang, drum sang, rock, ithum rock eina metal na kami thā, sāthuikida chipa chiva, ashili zanghai jo, chipa chieina mix sālaga shokhai sāna. Da arui jung hi Featherheadz wui music genre style hi khani kathum vāzangda ko. Akhana va pure folk pa hi, folk song hi contemporary fusion onkhami. Kha atui ara khanova chiva chākha mangcheimila music china sangmilaga yangkho interesting sāda semkhui akha ya. Okay. Akhana entirely ishi band wui elements thāda ithumna sākhangai khuishok, ithumwui ningkap chole. Laa kapiranu, or kachili thāda mahorlāk kasangpana va ithum Haowui chanting thāda, khamhon thāda, hiva hina English laa sāsālala china ithum vākpa, akhui vākpa hina yuikhangasak, ithum identity pa chi sang. Music pa ye, thāda ayur china shina, thāda arui athot atamwui athishurda thāda chiwui reikasangwui thāda music chilila. Teoteo thāda remix sālaga achālakhawui lang thāda rāzang. Ma, thāda ma. Thāda sāmani liang. Ma, thāda hi kacham eina katharwui fuse kasā, ma, or ma, thāda stitch kasā chole. Ma, ma. Generation gap khaleida kamaina, ma, ithum hi ara Haonaona jida kha Haowui kasā kha ara shimān mamānlu hinda. Chithāda kamaina ara ithum hi Western civilization vākhui kashan chonranu, kharing kharaknu, khokhi adapt sāhaira jilakha ithum identity mahorkapai, mashimānkapai da kamaina ashee asāli zangda yaokida kayākha khartho pa china thuiye sālala ithum khanuithotda alungli va ithumwui ashee asāva leishon lei jila. Chiva shimānpai va maningakha, aruihon thotpali na chiwui makun pa china suita mayao, o chipa china ithum amik eina matheithukida shikhuikhavai, tamkhuikhavai pa hi vātna haina va. Ithumla thāda kashap eina da try sāpamda khalei hiwui maramli thāda teomei. Thāda ringphāsa shim kapan mirin yang thāda yang, kathā? Mai thāda ringphā. Kachot chot ringphā, ringphā, thāda shimpan eina sālala, thāda normal, typical, thāda kathāda hāngni. Kasai kapam kahai pa shim maningla, thāda ini nganingrumaga laa sāzatlaga, thāda kha kha theikhui, or thāda kathāmei kha music wui pongli tarākha theikhui, thāda theikhui chungkha samphang thāda chu. Ai, aruila nathumva Manduilai eina leida lei da, ngalānao thāda zatfu lei aruila da. Maya. Ringphālāk eina zatki ni. Mai ta, nani khanila cha ringphāmei, shimkhur shimpanla thāda ngashikmei, lummei, leishimei da okthui vāranu jo. Ningshinai jo thākha. Ai. Ta, thākha iva, iniva zattu kai. Okay, chithākha ma, yang. Ringphāna ningshinai re. Yang, ningshinai kha. Khuimeiranu jo. Cha, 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 ningshinai, cha, ningshinai. Mai rocks. Chithāda ngarokse. Thāda atam atamli thāda pao pao thāda thāda katom ngarokse. Ningshinai, ningshinai jo. Cha, aja. Cha.